Nairut akaring kari daytati na santuan sapat sangwanan iti altar apan naglantip puspusot anghel ti langit isudat ti saksita nalipnos nga ayat inakitaton ken kanabayaga panawen nalitay daytoy puso ngemitang taada kaditoy sidong ko pag nanayonen analang to agyaman at tasimang ka ditoy nay arpat nagasat man daytoy nga aldaw sumbat daytoyen ti arapa ako sa ngalan ta umok ni ayat anapod no inakiyon nunoy ken ka napnuan suri nga ayat nairut akarin kari daytati na santuan sapat sangwanan iti altar apan naglantip puspusot anghel ti langit isudat ti saksita nalimnos nga ayat nakitaton ken kanabayaga panawen nalitay daytoy puso ngemitan taada kaditoy sidong ko ag nanayonen analang to agyaman at tasimang ka ditoy nay arpat nagasat man daytoy nga aldaw sumbat daytoyen ti arapa ako sa ngalan ta umok ni ayat anapod no inakiyon nunoy ken ka napnuan sudi nga ayat agyaman at tasimang ka ditoy nay arpat nagasat man daytoy nga aldaw sumbat daytoyen ti arapa ako sa ngalan ta umok ni ayat anapod no inakiyon nunoy ken ka napnuan sudi nga ayat napnuan sudi nga ayat